ngasi phong ki batuan tuan pa manipuri si phong sing digi maroi bi ipau sing mayam na thamjigi ahan mada senalai ba poksi digi khungusarga outer gi mp oiramba lorho s foze election petition mai thire lorho foze gi mohta benjamin matievo high court na mp ohenkhre kumza english sing ani ga taraka mapan na pangthokiba Taragatre Super Lok Sabha ki Mikhal the outer parliamentary constituency da Naga People's Friends NPF ki mirep oina mai palakiba Lorho S Foze ki nomination file to matamda aran ba kay yaw ki haina Mikhal adu mirep oimina ki ba BJP gi Holim Sokhopau mate Elias Benjamin High Court of Manipur tharakiba election petition da Foze mai thiduna Benjamin mate MP oina ba court na khankhre BJP की मेरे ओइदुन इलेक्शन अदुरम अनिशुबा ताकिबा बेंजामिन मातेना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर NPF की मेरे लरहो एस फोजेना रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 की सेक्शन 100 क्लोज 1 क्लोज D क्लोज 1 and क्लोज 4 अमदी सेक्शन 100 क्लोज 1 क्लोज B बु खुंगोय नदुना नॉमिनेशन फाइल तोबो मतमदा अरान में क्या सतकी Maramaduna representations of people's ek section 101 ki makhada Benjamin Matiebu mai pakle haina lathupinawa petition ama kumja English ngani ga taraga mapan tharaki tharaki be election petition adu high respondent number 1 odiba lorho s forzena mikhal sigidamak nomination file to matamda ma ki affidavit yawribu wapam manga gi pera mari edu blank oina thamlaki pera 7A Close 9 the Yauriba Masagi upon Basan from Lupa, like Yankani Tuga, Lishing Kungo Humdoiga Satrika Maria Madi, Maki Luina Bigi Oina, Lupa, La Aniga Listing Kuntraga Manga, Satruka, Nifugani Pan, Haina Paliba the soup, Asumanati, Lan affidavit to the Hapsimani. Affidavit Yauriba, non agricultural land Amadi, immovable properties ki matang su Mana Mayik Sina Pankidi. Affidavit to pera 7B close 6 da hapkadaba senfam singa du suning thina hapti affidavit ki pera number close 9B close if part B pera close 11 8 close A phongdo li wapam singa du su lale ma dis mana be affidavit asigi part A da yawri besinga mana da kaya yawri masida natane affidavit asigi part B da yawa pera number Close 11 8B close B da respondent number 1 odi basina phungdo ming basing asisu aran mani maram the affidavit asigi part A gi para 7B close 4 phungdo li basen hamsiga manada biawi court petitioner thamlakpi gi matungina respondent 1 odi bami asisu nomination paper adu aran ba kaya yawi haina khanglabasu returning officer na niyam sumdana nomination paper adu bu ayaba piduna makpu mikhaladu da lamba pana bi ayaba piki Petitioner की मैं कह दिगी पालक लिबा वाफम सिंगा दुबो यानिंग दबा फोंदो उलदुना respondent number 1 ना पिखलकपा written statement अमद हाय मा की वोइना nomination paper अमद affidavit सिंग अहुमलक फोन तुंगान बा तारीख सिंग द पिशन की मागना पिशन की बा आहान बगी nomination paper अनि ददी type तौबदा असोय बखरा यावखी अदुमेना मा अहुम सुबो ओइना कुमजा इंग्लिश सिंग अनि तरागा मापन की मार्च कुन ग मंगा दा पिशन की बा nomination paper amadi affidavit adudi scrutiny tawbu matamda returning option ayaba piraki loinana maki lairiba lanthum sing aran mon happy hairiba dusu aran mani karigumba makhalamati gi election commission of india na piriba sana kanglon yuwa mara tawbalati maki nomination paper dusu returning officer na yenglaba matung ayaba piraki bani Maramadun election petition asi dismiss tawbina bathamnaki tungna kona nakalani maki wapam sing tar batungna court ki maki gi case asi gi order do jai si gi august mapanda reserve tawduna thamnaki bani loinana ngasi justice MB Muraliders ki bench amana Benjamin Matiebu Mikhal asida mai pakle haina lawthoki pangthokiba Mikhal aduda NPF ki mire poikiba lorho s pozena bot zada 42.37 phangdura mai pakibani amadi BJP की मेरे पोखिबा बेंजामिन मातेना बोटचारा 33.77 फंगदुना अनिसुबा ताखिबनि सोहाइदि अतोपा पाव मदनमु SIHM की अहानबा बेस की ट्रेनिंग हौदोखरे मणिपुर यू लीगलाइज तौबगी फिरे होंगलरोय चीफ मिनिस्टर Langan yu thingba handokna ba khongthang cabinet mi phamno khudakta lokibana thi sai kya lisang sina khanaraba matungda tungan ma committee sing semduna makoi gi recommendation matungina cabinet na phirep lokibani langan lokiba yu legalize tobigi phirep ti hongdokpa yararoi yu thingbi khongthang handokle hairabasu langan na sana kanglon sing semkigani haina chief minister n berena phongdokre Department of Tourism na sinduna State Institutes of Hotel Management Catering Technology amasung Applied Nutrition Manipur ki ahan base ki
ट्रेनिंग लॉन्च तौबा डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मखादा मपालम थबक तौरीबा ITES की ट्रेनिंग हौजी ट्रेनिंग तौदुना लेरिबा ट्रेनिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुथांगना वरी सानबगी थौरम चीफ मिनिस्टरना वाफम से फोंदोरखिबनी चीफ मिनिस्टरना मखातना हाई लेंगाना फिरेप लौरखिबसी मरम अहुमदनी लमदम असिदा कल्चर की मिंगदा सतनबीगी मिंगदा मियाम की पुंसीदा सिंगनरिबा मियामबु सही मतांग सादना मंगलिबा लेबक थिबी लुखराबी ओहलिबा करमना थिंगसिगे हाइबदु खनबनी लिवर सिरोसिस न लमदम असिदा मी क्या सीबगे हाइबदु लेंगाना हिंगसिली अयुक्तगी प्लास्टिक सिंगबा मी सीबा उसोप तौबा नुंगाइबा थौरमना सिंगबसी थिंगनबु होनदुना लाकपनी फगतबसु लेप्ते अदुबु थिंगबसु ngamdi yum da sanglaga sunglibising adubu thingnabu honarabasu makhogidi manat ki sungmani harakani lining gi sungmani haiki pura thingma ngam natrabani na akhoi kari taw tabagi haina khannarakpada miyam kannaba yade lukhrabi masing hantharakpa thingdaba yade masi thingaudrabadi khunai sida asoba sarangnaba phibam ama lakhangani haina khannaraba matungna firebes lorakpani हौजकी मिरोल कन्मंगमद्रबसु तुंगी मिरोल कन्ननबा खोंथांग लोखतपताई लमदम असिदा फंगलिबि युवसी हक्सांग सोरंग ओइबा मोंगदा लाकपा असिदसु मिनिस्टर टिममा एक्साइज की ऑफिशियल सिंग गोवाद थादुना मफम अदुदा यु सिंगलिबि सिंग दु येंगसिलुरे अंद्रोदा फयेंगदा कबुइखुल सिंगदा शेकमाइदा सुंगलिबि यु सिंग अदुदा करी यावरी हक्सांग सोरंग ओइबा पोलम सिंग करी यावरी करमना हेना मगुलैबा पोथोकसिंग पोथोकदगी हाइबदु येंगसिननबा कांगबु अमसु इम्फाल थुंगनरे मखोइदि येंगसिलिबा मतुंग हेना फाबा पुथोक्तुना लमदमसि युसि मणिपुर योलहंदना मपांदा थादोकनी हेना फाबा ब्रांड सिंग लमदमसिदा पुथोकनबो होनगनी लमदमसिदा फंगलिबा की होम कोमला सिंगना सिंगबदगी बियर सुंगनबा फैक्टरी लिंगलगनी लोइदना मदु स्टेट असिदा मियाम सिजनहनगनी लमदमसिदा फंगलिबा युवांग सिंग सिसु कतिदगी करमना सुंगलिबनो करम पोषक यावरीबगी हाइबदु खंगदना पुशिलकु क्या यावरी लमदमसिदा फंगलिबि युवांगसिंग असिदा करी यालिबगी हाइबदु कनामतना खंगनदि मरमसना लेगान थिंगबसु ngamdrabadi kanglonama semlaga miyamgi haksang sokpa kharadang oirabus hantanba yagadra haiduna khongthang slokhatpani lamdamasida yungang hotel punamangna yoloi लेंगाना कंट्रोल तो मंगम सोसाइटी की खुथांग योन खिगनी लानाई मियोई सिंगदा योलन खिरोय सै कुनगे मंगांगी मखादा लैरिबा ग्रेजुएट लोइद्रिबा आंगांग सिंग थकपा यादनबा स्कूल कॉलेज सिंग अकोइबदा योनबा यारोय पुंग असुक्तगी असुक फावबा थकपा यारोय होटल सुक फोरेन टूरिस्ट सिंग लेखफम साफम लेबा खरा नतना पाक्सना तौखिरोय लेंगा की ओइबा कंगलोन मा हाउजिक ड्राप तौरी मसिदा करी हाफनिंगी हाइबदु मियामगी वखलोन फोंदोपिरो अदुबु लेंगा की फिरेप होंगबदी याररोय मियाम लिवर सिरोसिस ना अदुम हातुना लेहनगनी हाइबदी याररोय हाइकी लेंगा की फिरेते युदगी मियोबिग पुंसि कनबा लुखराबि मसिंग हंथानबा ममा मपा लेतबा मसासिंग लेहनदबनी लमदमसिदा लाक्लिबा लमकोइबसिंगी मफमजु पीदबा यारोय लेंगाना सेल ngak उरगा थबक तौबनति मियामगी हक्सांग फनबगी दमक्तनी पामदबा थकदोक थोलकपदी एक लोगी मखादा पुलिसना लाक्सिननबो होनरी युगा मरी लेनबा कंगलोनमा सेमगदरिबसिदा CSO सिंग NGO सिंग इमाइबेल सिंग यूनिवर्सिटी ओजा सिंगना अफबा वखलोन पुथोपिरक्तुना मतेंग पांबियो हाइकी चीफ मिनिस्टरना हाई मणिपुर ngasidi मांगलोमदा चलबनी मसिदा कनामतना येननिंगाय लेक्ट्रे tourism sector sakot hanbana manipur gi tunglamchat oigidoribani lamdamsigi mauksagi fajaba ayingasagi phibam sinjak miyok misan fabasina mapalam gi lamkoi bising asi lamdamasida lakningba phawribani lengakna eco tourism project moirang khunong gi sangai festival gi ethnic park kaibul lamjaur sambat kadoriba moirang semgaliba mau gi mathil semgaliba kaya asina lamdamasida lamkoi bising gi pungning singsin phamori Manipur malemna polo masanagi horakphamni haina saktaklawsu madugi khudam changdam amata laiti madugi damak lengausna futsamga kunwang sagol kangjai sanabagi mitamama haingang singda sagalibani aikhoina migi matau tamba migi satnabi tambagi muta lamdamasida lairiba culture gi masa ado thidok mathau tai lengausna lamdamasigi na singi damak yepa thawrang gi thapakya lokhali startup scheme gi makhara nahali sing ahum entrepreneurs wenkre IT amasum ITES ta nahalising ani hena training pikibagi manung lising ama hena thapak phangkhre wan dan yojana gi makhada singi nupi lising ni phukam tho henbada nakoina na thapak pikre amasum helum cluster gi kuthangda fishabi lising pan ga satuk lom nakoina na thapak pikre lamdam sigi iong da sapa phina lainga ki officing minister sing official residence sing school na sing ma sejinaba lainga na order thokre
matam amada ngamlamdrabasu akhoi pothokna mapalamdagi lakpa miyoisingda khudol pot oina piba ngamlakpa simak yamna asoba excitement amani saiki atopa paw amadana you legalize toba JDU na yakidre Manipula ki handak to phang ki state cabinet ne state asida you legalize tawna lo ki bu warep asi miyam gi mayek to oibadana tana yamna mapung phabu wat warep ama oi hen janata dal United Manipur State Unity President Khetrimi Bere na thadorak pa sirol amana khangalakli maki sirol haina kumza English ama samapan maudraga mathuidigi dry state ama oina lamdam si leirakhibani you pox sana thaknaduna imung lising da akaiba kya piki loinana domestic violence ki sangwong khatpana mara moraga lamdam sigi ima singa nisaban haina siamlaga you thakpa yuon ba thinggi khongjang sangslaki loinana kumza English singa masamapan maudraga mathuida leiramba Manipur People's Party amadi janata dalgi coalition slenga duna miyam gi apamasing yenglaba matung yu yuon ba madi thakpada athingba thamnabani BJP gi lenga sin amuka hanna khandaduna Manipur yu yuon ba madi thakpada legalize tawribasi review to honingi loinana lenga na yu yu libasing bu lakshinana ba akan ba thabak paikhatpana hena phagani soidi atopa paw madana yu legalize tawbagi mayokte rally satkre police ka munakre corruption prostitution amadi mayai ka chinjak ataisu legalize tobiro kada Manipur lenga na state asida yu sungma mad yuon mi ayaba pi khiba du khudak ta handokata bani haina collisions against drug and alcohol kada na sinduna masing yam labu imasing sel yadun kai sampat leimazam le kai community hall da wokat mi pham kre wokat mi pham madur ser gya khibi imasing horaktuna mi pham liba mafam aduragi governor tamna khongsat amasu sakhi khongsat aduna kaishampat ki electricity office mapayor padi Impal police station gi OC and ingosana lusing muti mamana tanki loinana rally satliba imasna governor tamna namduna satna bokona bada nakal ani maki marak sauna mukna bathoki tungna thaliba mafam aduragi makhatana sakhi madi wokat mi pham liba mafam aduda amuk handuna mi pham makha sathaki Khongsat aduna saruk yakiba ima singna Manipur yu legalize toba yaroi yu sungba madi yuon bigi ayaba piba lenga ki khongthang kudak handokadabani na singi punsi kangadabani haibina sing pen bigi khulaw kya sulawki khongjang aduna saruk yakiba kada gi general secretary Gitchandra mangang hai lenga sina yu thingma ngamdre haiduna legalize tobana phawrani hairabadi corruption drug amasum prostitution su legalize tobiro haina phongdoki magna hai Manipur lenga ki cabinet mi phamna Manipur yu yuon bam sum sungbi ayaba pithoki ba du ki mayokta haujik su lairi lenga na hek lauthoki ba nongan badigi kada amadi lamdam sigi imam yam na lenga ki phirep asigi mayokta leibaga loinana lenga ki phirep hongdokadabani haina lauduna laki adubo ngasi phaw lenga sina tumina laisinki lenga ki phirep asi handoktri ba phaw leptana sangsilak pa khongjang singi sarwa moina ngasi gi wakat mi phamasi phamani lenga na lorok liba khongthang si yamna lanba khongthang amani lenga sina war on drug campaign sangsilingai sera sida you legalize torak pai bis khunai si gi asop amang ba mo hairakna bagi masangni lenga ki thawong sidi khunai sida drug yon ba madi sab yaro habaga you yon ba madi thakpana ayaba pibaga samane khunai si you amari drug na hiram kyara Shokshilab lamdam ama oirabani phibam masida yu legalize tawba haibisi maram suksa sadi matam kegi mamang gi mayai ka chinjak yon mamadi sawa thingdunu khunai si kanana bhona duna lakhibani sera asida yu legalize torakpa sina khunai si gi horakli tungi yumbi oigadabada na singwai ka chinjak ti kan mangamloi lenga asina yu legalize tawribasi revenue henkatna ba khakna te khunai si gi miam haksang phona bani hairi miam bu yu pithaklaga matawkram haksang phagadoribano afaba pot yan yaudaba quality level yu pithakani haidi masina khunai sida kayam kanaba pigadoribano khunai sida yu thakpana maram moiraga crime kya thokpa imung manung mahilangba lambi khudong thiba kya thoklibasi legalize toraba pot yan yaudrba yu pithaklaga ko hanba ngamgadoribra maram maduna yu pithaklaga haksang phongani haidi basi yumpham yaudu bophamni war on drug campaign sangshiliba sigumna yu sukma pungfana thingnaba thabak paikhatpiu madunatana thingmang amdre hani yu legalize toraga phangani hairabadi corruption prostitution drugs legalize tobiro lenga asina khunai stungna kari oirakataki haiba wakal muna khantabiduna khongpham handokpiu madunataba tarabadi khunai si hena sokchilaba khunai oirakani haina sumangna makatana phongdoki tentak patopa formana rape accused anticipatory bail piba thingnaba bill UP assembly na pass tokre Rape accused anticipatory bail piba thingba thamba Court of Criminal Procedures
Uttar Pradesh Amendment Bill 2022 adu ngasi Uttar Pradesh Legislative Assembly na pass tawkre. House the Amendment Bill adu gi matang wangang bada UP Parliamentary Affairs Minister Suresh Kumar Khanana Pokso Act amasum nupi sing aran minister sathabagi makada sing moral sing accusing the anticipatory bail pidana ba provision adu hapleki na oidi binaha sing amasum nupi sing mayokta sexual offense sing da anticipatory bail pidabana accusing aduna evidence atu manghan bigi kudong sab tanja ado handa halaga na hena mangnai provisions asina victim adu bu amasum atai witnessing ki hanbana tragana awaba pibidagi su accusing adu thingba mateng oiragani hena su Mr. Khanan haiki Makasa tharak poina huyelan pawrage to papang tang thamjage Freshers mit sinbada sading ka hena tau haibi yade haibagi wahouda maheiloi sina principal fukre tabada yamna nuai to thaudo moina ngarang college ki principal ama college adu da tamba maheiloi kharana Freshers mit sinbada ka hena sading tau haibi yade haibagi dama fukre hadi amadi thaudo bu khamdokna bu honarubu oja khara su maheiloi singi ka hen ma thawong adu na maram oiraga aso opanang khedi Report singi matung ina thaudo osi sepa hizela district ki manung sanba sona murada leba college amada thokebani college asida tamliba maheiloi section kharaga college asigi ozaga hanadagi hauna yanadabigi asoba mammi ama taba college adugi akoibada lairiba miyamna uba phangki college asigi biotech club sangabagi thoramda so maheiloi singasina local gi mi amata invite tokidi hairiba function aduda state asigi deputy chief minister Sisnu Dev Barma bu dice member oiduna saruk yahanana bu college authority ki mekedi sillam gi thabak tawriba maheiloi sing da khanki adubu maheiloi sing aduna college authority da pangthokadriba program adu ki list phaw pirakhite loinana function numit aduda college gate phaw so londuna thamki adubu wari sanarba matuna gate amu hangdokhi numit adu ki thoram akai ba yauduna pangthokraba matung sagol sunumita nawno college adu tamba lakriba maheiloi sing digi hana leramba maheiloi khrana Freshers mit sinanabgi dama yamlaba senpham sing khomgalamki adubu college adugi principal amadi oja kharena paisa khaibigi thaba adu thinki maduna maram oiraga maheiloi sing amadi principal gi marakta nungaina taba khara laiki numit adumaki numida oiramna principal gi kada maheiloi khara sanglatuna marai tauna ba horaki tungda maheiloi sing aduna principal adubu phubaga loinana thaudo adubu khamdokna ba honarubu oja khara dasu maheiloi sing aduna khutharakhi bani hari Agartala agency Makasa tarak puina to papawam na pongna pamdagi thamjage Manipur Richter scale 4.5 yauna yuwa akhre National Center for Seismology na piba report ki matung nga seyu pung taraga minute ani tawada Richter scale 4.5 yauna yuwa akhre yuwa habadugi epicenter adu Manipur gi moirangdagi kha nongpok thangba sarukta kilometer samarum satlaga lainungda kilometer samaga tara luba mafamdani yuwa habadu da miwebi ki punsi amasum lan thumang gi paw laiki dehadi Makasa tarak poina to papaw manamo plastic policy pumsai side athingma thamliba polam sing marang kaina fangnare MPCB Manipur Pollution Control Board ki chairman ani shubudigi office ta chawkri munari nakalamadana Manipur Plastic Policy 2022 mapung fana pangthok tabadigi pumsai side athingma thamliba plastic polam sing kaithel da hanagum marang kaina fangle Manipur Plastic Policy 2022 gi matungina state asida seasonaba masum yuanba yararoi haina athingma thamkraba Liter tangkai gi thaknabi ising bottle disposable glass athaba yaudana polythene khaw sing plastic ki plate yauna atai polam kya athingma thamkhrabju hauzik kaikhilda marang kaina phangbuga loinana miyamna hanagumna sejina bure hauki bujulai amadigi athingba thamlagani haina laukthokraba plastic polam sing adu matam khradi kaithilda phangnaramde dukan sing da hana sejinaramba polythene khaw gi mota phi gi masum jena saba khaw kaya ama sejina bauki thaknaba Liter tangkai gi ising bottle sing su matam khara ugudrabasu house hotel da dukan adumak yuan bu nare akoi bigi phibam kanana bani haina lokhat khiba khongthang adu lenga ki malhan ma thabak oina miyam na unare masina government na torak pathabak sing asida miyam na thajaningai kari su leiti haina khanna biyaw bu loinana oi roidaba thabak to government na khongthang jinbagi thaba si tawdabana hena phai haina fawo mai ki kyadagi phungdoknaba yauri Amaram the government na paikalakpa plastic thingmagi khongthang asibu implement tawnaba lairiba Manipur Pollution Control Board ki oinadi hauzik lairiba board ki official sing amadi staff sing kari tawgadabano haibadu khut tungbunaraga saklep tun lairi
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯪ 2024ꯒꯤ ꯖꯨꯂꯥꯏ 30ꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ACꯗꯒꯤ ꯀꯔꯛꯈꯤꯕ MLA X ꯂꯩꯁ꯭ꯔꯝ ꯔꯥꯙꯥꯀꯤꯁꯣꯔ ꯁꯤꯡꯍꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ ꯑꯦꯄꯣꯏꯟꯃꯦꯟ ꯄꯤꯈꯤ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯑꯦꯟड ꯔꯦꯒꯨꯂꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯪ 2023ꯒꯤ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ 12 ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯕ BJPꯒꯤ MLA ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ACꯗꯒꯤ ꯀꯔꯛꯈꯤꯕ MLA ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯎꯁꯝ ꯗꯦꯕꯦꯟ ꯁꯤꯡꯍꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯨꯂꯥꯏ 13ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ Additional Chief Secretary Forest and Environment order ama thokhtuna Manipur Pollution Control Board ki chairman gi pham asi amuk pisilakibani board asigi hanagi leiriba chairman Els Radhakishore na Manipur High Court civil writ petition ama thaduna case tharaba matungna High Court of Manipur gi Justice MB Murandans ki haukiba August 13 takiba order amana Dr. Usam Deben chairman happing order adu pass tokibani adu busera sida haukiba September kuna Manipur government ki forest environments and climate change ki additional chief secretary MIS Khan thokiba order amada hana mamang leramba Manipur pollution control board ki chairman Radhakishore termination tokibana maramoiraga hangduna leiriba post asigidamak makhataba order ama thulaktriba Power board asigi chairman on Dr. Osam Devens MLA bu hapli hana fongdorakli press na phangwa paw gi likhun gi matungina lamphel pata leriba Manipur Pollution Control Board ki office asida MLA Dr. Osam Deven laktuna chairman gi sokri da phamri nakalamadana ex MLA Radhakishore sumhakna chairman ni haibadigi makhoi ani gi marak sokri munnabagi phibam asida lakhibani hari MPCB gi hausik leriba official amadi staff singna Karamba chairman gi wapam induna board asigi thabuk thoram sing matau kramna packet kadagi haibadu tawpham khangandana thambiri haina su pawgai likun sina su hairi makasa tarak poina to pawm aikhoi gi yungau sing asi ayamba standard oidi lamdam asigi tuwan mafam singna sunglaga yoli yungau sing asi soikhom khomdana laboratory test tawba matamda ayaman standard oiramde hairi Phasai Food Safety and Standards Authority of India amasum state ki leizariba State Food Safety Authority na lamdam sigi tuwan mafam singda fongniba yungau sing khomjilaga sangyeng sathabada Phasai na piba tuwan ba paramilitary sing adudagi ta thabamadi yamna hienba kya thengna ki hairi Ona phamna phamu pawgi likhun amagi matungina State Food Safety Authority na tuwan mafam khara konthaujam khu phayeng sana kaithel slaimaram sekmai tairen pokpi andro sekmai village palels lamkhai kaksing lamkhai na phangba yungau singi sample lauraga sangeng sathaki sangeng aduda alcohol gi sang volatiles acid ki sang total star aldehydes ki sang standard oidaba thengna ki hari Fasasna PRB standard oiba alcohol ki value si sada 19 dagina 43 fawbani satakiba analysis aduda konthaujam khulgi yungau alcohol gi sang si alcohol by volume da sada taragama point kungani phayengi dana sada 40.02 lamphel sana kaithel gi sada 18.6 laimram gi sada 21.33 semngai gi sada 48.26 tairen pokpi gi sada 42.09 andro village gi sada 48.50 semngai village gi sada 45.56 Palal lamkhai semngai kalai gi sada 24.33 amasum kaksing lamkhai gi sada 18.41 fangki analysis asigi matung ni sada 19 dagi 43 faw fangni basidi Phasai na piriba range adugi manungsana yawbana akaiba letre aduga range asidagi heliba madi tana phangniba sing asida yu sungba matamna kanglon chumna sungba madi yengsinbagi matau thari hainasu pawgi likhuna sina su hairi tentang na thamjarage adu solution poina thodang poxiti to pawmana final hearing numita cross examination tawna bo wakalakre hauki bisai english singani ga tarago humdoi gi august thada imphal east ki wangkai angom lekai da leiba angom lokendro koba magi yumda helper oina thamba sai taraga trek ngai ri nupa masa ma bu ATM hurale habigi maral numit humni sumna bathroom le ising hairaga phu sai khibaga mari leinana CGM imphal is tharaki be hearing gi final argument numita case asigi accused lokendro gi makedi gi amuhana cross examination sathana bu wakalakre accused asna wakalakhiba gi matungina amuhana cross examination sathabi yagani natakni yaro habadu mathang tha October 3 ta court asimakta da hearing satharagani
helper si tamthina phubire haibaga mari lainana CJM Imphal East da case number 22 of 2015 da proceeding sataraki proceeding aduga mari lainana case asigi prosecution witness oibadana tana thaudo adugi victim oiriba sahi taraga tret ki nupa masa sina court asimakta da ma ki oiba statement sing court laktuna piki victim asina court pikiba statement sing adu hawkiba English sing aniga kungi January taraga tret amasum English sing aniga kungi ni thoigi April taretani victim asina court pikiba ma ki statement sing adudi sai khargi mamangda maha class 6 khakta tamduna Kangpui district ki mafam amada lerami matam aduda wangkhai angom laikai digi lokendro na ma ki mapada lairik makha tamanduna lokendro gi manakta yumgi helper oina thamlage haina yanadun Imphal purakhi masigi matung sai ani uhum khara hena yum aduda helper oina lairambada natana makha tab lairik phawba nupa masa adubu tamhanduna lakhi makha tarapada haukiba English singani taraga humdagi August tarada lokendrogi masa nupagi mamana bamagi ATM card helper sinu furali haiduna moralski hairiba numit adudagi hauduna lokendrogi masagi mamana manga masa sing lokendrogi nupi yauna victim asibu ATM card puthu o haina tamthina phubiki numit adugi numidang na victim asibu imung adugi miyoi singna bathroom na pusinduna makukta ising haitharaga ATM card puthu triba phawba phugani haina akan mongna harassment piki numit adudagi hauraga victim asibu nomagi sak ising amata pizadana yamna tamthibu mongna phuki loinana soklabe helper adubu yumadugi miyoi singna hospital puduna layengkide helper sibu numit uhumni sukna akan mamongna phubadagi helper sigi thawai hingnabagi dama lona yumadugi thongna hangdoktuna hingol adu hauba haino pambi kakhatuna hingol adu lanthokna bonakhi yumadugo thangnabda leiriba Ramji Prabhu mandap ki yenakhad helper adubu thawai hingnaba lotki numit aduda mandap adugi sebaroi sing helper adubu hospital puduna layeng satharaba matung laiyoeba saklen pizakhi numit adugi hauduna helper adubu thawai hingnaba yum adugi nanthurakhibani haina court mahakna phongdokhiba statement sing yauri hairiba statement asigi court makha tarakpo oina sei sigi April 18 21 lokendro amadi maka loinaba miyoi mapangi council na sei sigi April 18 court asimaktada victim asibu cross examination satakhi amasung case asigi ngasi CJM Imphal East final hearing sathaba nuit maktada 21 ki council na victim asibu inau nauna court asida cross examination amuk sathajagi haina application oina amuk lankhalakhi court application asi taraba matungda lagliba October 3 cross examination asisa thabi yagadra natragana yaroidra haibagi makhata be hearing CJM Imphal East na matam leple hanis lok thokre haujugo yadi myam paus matang su sinjarage masumyam puna anabu update ngaminasi